Hayibona Ntyatyambo izinto saphi ngokwesi. Ubungathanga secaweni na? Wena Ntyatyambo siya ecaweni Ntyatyambo siya ecaweni. Ke ngoku undibuza njani uba ndiwasaphi amathuluzi ezemfundo? Undibuza njani? Okanye ubethwe knowledge bhuti, ubethwe ulwazi? Uyazi Ntyatyambo yena mntu lapho ubethwe knowledge ngubani? Kuwe. Kube nto uziphethe azidinga kwasecaweni azidinga kwazona. Yibapha ke Mr Knowledge. Xa kucaca uba izinto azifuneki ecaweni. Yintoni kanye ifuneka ecaweni? Yintoni? Kudingeka iBhayibhile ecaweni, iBhayibhile. Hayibo, nangoku kusaphethwa nje iBhayibhile yodwa ecaweni yodwa nje. Twi nangoku. Yazi becima ngizofika into sesitshintshile. Okanye sokuphathwa iiballpen neepelota neerula kanje. Bese ndikubalile lo nosithando sami yabo. Ndiphethe nga-2. Bese ndikubalile nawe. Kanti basayibambe ngomthetho omdala. Yho! Hayi, noba ngaphela 50 years noNtyatyambo ecaweni, akho nto yatshintsha. Kosoloko uphathe nje iBhayibhile kuphela. Isaba njengomthetho omdala. So into endicela kuwena Ntyatyambo, shiya into uziphetheyo, sihambe siye ecaweni in peace. Jonga ke sithando sam. Ngenxa yoba ke ecaweni basayibambe ngomthetho omdala bafuna iBhayibhile kuphela. Mandigoduke mna ndiyobeka ezinto ekhaya. Ndingabisaya ecaweni. Uvele uye wedwa sithando sam. Mna ndizokujoyina next week. Kuba kuba ndonqena ufunda ukuhlaza kulaa cawe mna. Bese qhubeka ngomthetho omdala. Jonga sithando sam, ndokubona after church. Uyazi noNtyatyambo banyanisile xa besithi usathana kalale ngatyanga. Jonga ngoku uzityela wena nguSathane, uzityela wena.